Ndithabathe lithuba loba ndizibulisele kuni nonke kwindawo elibukele nikuzo ngelenkosi igama. Siyabulela kakhulu ngenkxaso esithe sayifumana kumsebenzi ebesiwuqhuba kunye nani kwi-series yethu esiphuma kuyo. Enkosi kakhulu. Kule singena kuyo namhlanje siphethe umcimbi wohambo lokholo. Inhlokondaba ethi ukubizwa kukaAbraham. Sifunda ke incwadi yamaKolose isahluko sesesibini ivesi yona yeyesithandathu. Sizawufunda noGenesis chapter 12 kwanxalenye. Athi amaKolose isahluko sesibini verse 6, njengokuba ngoko namamkelayo uKristu uYesu iNkosi, hambani kuye. Athi ke yena uGenesis 12 verse 1 ukwehla nje nayo. Ke kaloku uYehova wathi kuAbram, hamba umke ezweni lakowenu, kwelokuzalwa kwakho nasendlwini kayihlo, uye ezweni endakubonisa lona, ndikwenze uhlanga olukhulu, ndikusikelele, ndilukhulise igama lakho, ube yintsikelelo. Yanga iNkosi yoxolo ingasikelela ufunda kwelizwi layo ide ibuye. Amen. Masithandazeni. Bawo ingcwele, silapha singabantwana bakho sonini nanini. Thetha nathi mesolungileyo, thetha nobomi bethu mesolungileyo ngelina ithuba. Sizinikela, sizibhokoxa, sizibhakaxa kuwe sonini nanini. Sincede ke sonini nanini. Amen. Le ncwadi ebhalwa nguMoses ekukholeleka into yoba ukumathafa akwaMidiyani, impembelelo ayifumanayo yomoya oyingcwele ithi makabhale le ncwadi yeGenesis. Xa iqala le ncwadi iqala ngendalo etyhila uThixo, ingayeki nje uthetha ngendalo ethe ekuqalekeni uThixo wadala amazulu nomhlaba. Iphume le ncwadi iye kokunye ukuzityhila kukaThixo, ukuzityhila ngengcinga. Sibona uThixo emveni koba edalile ebiza uAdam esithi, Adam, ndifuna unike amagama ezi zilwanyana. uThixo ngeli xesha ezi zilwanyana, mfo kaGalati, uyazazi yena. uThixo ufuna ujonga ingcinga kaAdam uba imiphi na. Xa kudlula isilwanyana esithile, abone izimbo nokwenza kwaso, athi uAdam akulibiza igama lingqamane negama uThixo belazi. Xa ethi uThixo wabona into yoba kulungile konke, ujonge uba uzityhilile emntwini ngendalo, wabona into yoba uzityhilile emntwini ngengcinga, kuba iingcinga zakhe zingqamene ngqo nezomntu. Isiphithiphithi nesithukuthezi esingene emveni koko siphazamisa into ibibekwe nguThixo. uThixo uthe akubona uba zingqamene ezi zinto, mjonge kuGenesis chapter 1, uthi umntu mandimnike igunya lolawulo. Umntu lo wanikwa indawo yolawulwa uAdam. Wanikwa uAdam ukuqhama emveni koko. Wagqibezela uThixo ngonika umntu intsikelelo. Xa kungena Thixo wumbi, ufika mntakaGalata kwezi zinto uThixo azitshile ngazo, ufika ubetha zona. Wafika uThixo wumbi, wathi wakungena walithatha igunya langakuye, wathatha indawo leyo ulawulwa ibinikwe uAdam yangakuye. Kwasuke kwaqhama ububi endaweni uba kuqhama ukulunga. Emveni koko uba kuhambe kuthotha intsikelelo, kwathotha ububi nokungcola ehlabathini. Ilizwe laguquka layenye into uyofika kwixesha lonogumbe. Kwabonakala into yoba akuncedanga kakhulu, kuba nangaphaya konogumbe sibona inqaba ekwande enabantu abanyusa igunya labo, hayi elikaThixo, abahambisa wabo amagama, hayi igama likaThixo. Ndizama ukuthi uAbraham ufika zobe ezithandekayo, okanye uThixo ufika kuAbraham kukubi kunje. Ufika igunya ilelenye indoda, ufika indawo yolawula iyenye indoda, ufika uqhama ikokunye, intsikelelo sele ingekho. Uzibambe ezi ndawo ndizikhankanyayo because zilapha kubizo luka-Abraham. Xa ethetha uThixo noAbraham esithi phuma kwilizwe lakowenu, kuchapter 12 ntokamkam, uThixo akaqali uwathetha la mazwi. Akaqali uwathetha la mazwi because into ikwalapha kule ndawo uba kwilizwe lakho lokuzalwa. uAbraham akazalwa kwaHaran because kwaHaran ngoku uzalwa eMesopotami, apho asuka khona. Uzalwa phakathi koBaghdad nePersian Gulf, ilapho iUre yamaKhaledi, apho le ndoda izalwa khona. So uThixo xa ethi phuma kuAbraham akaqali ukuthi phuma, sincedwa nguStefani. Xa ezokufa ethetha inyani zodwa, ndiyacinga uba zizenza usahluko ngu-7, ivesi ngu-2. Uthi xa ithetha uStefani, kuba kaloku ubawo omkhulu utata wethu uAbraham phambi koba aye kwaHaran waphuma eMesopotami ekhutshwa nguThixo. So okubizwa nokusabela kukaAbraham apha kwaHaran, it is a second call. Sekubhubhe uyise ngoku Abraham, sekubhubhe uyise, uThixo ubuyisa le ndoda, uthi i-appointment yethu into yoba your destination ikwela cala, asikawugqibi lo mcimbi, useseluhambeni apho ukhoyo. Yes, you might have settled up notata wakho ngoku, but uhambo needs to continue. This call moves him. Uyacaca into yoba nangona uAbraham wayemncinci kowabo, oonyana bathathu ongomncinci yena uAbraham ebenempembelelo engummangaliso. Le nto into yoba athe bizwe nguThixo yena ngokwakhe, basabele kude kusabele noyise. Yibone le nto iBhayibhile idithi xa imbhalo ngathi ucinga ngunyana omdala, imbhala kuqala, ibhala amakhuluwa emveni kwakhe. Yimpembelelo mhlawumbi ebendicinga uba ngenxa yoThixo ebemkhonza ebenayo usapho lwakhe. Andiyazi uba uyithatha phi na uAbraham lo mpembelelo, but Kuthiwa eli xesha uAbraham aphilayo, uShem naye owayibambelela emadingeni kaThixo wayesaphila at that time. Ungowathoba uShem ukusuka kuTera, kodwa wayesaphila at this time. Kuyacaca into yoba uAbraham ebenayo le mpembelelo nale ndawo bemane ifumana kuyo ukwazana nalo Thixo ambizayo. Phuma Abraham, uye kwilizwe endakubonisa lona. Hamba, yiya kwilizwe endawuthi ndikubonise lona. Eli lizwe, zihlobo ezithandekayo, ingathi xa ujonga kule vesi ingathi le ndawo uAbraham aya kuyo akayazi. But siyafumana into yoba kuchapter 11, kuchapter 11 kuverse 31, into yoba eli xesha baphuma eMesopotami baze bame kwaHaran, babesiya eKanani. Already uhambo lwabo babehamba besuka eMesopotami behamba besiya eKanani. Uphazamiseka kwabo ngenxa yomhlaba omhle, mhlawumbi ngempilo enkenenkene kayise kaAbraham, zange loo nto ithethe ukuthi babengayazi apho babesiya khona initially. Now uPawulos ungangasiphazamisi incwadi yamaHebhere xa isithi uAbraham wayengayazi apho wayesiya khona. Le yesiXhosa iBhayibhile ibeka kakuhle xa ufunda uverse 8 kachapter 11 yamaHebhere, ithi xa ithetha uAbraham wayengazi kakuhle apho aya khona. I-destination wayazi apho aya khona, kodwa the exact spot azofike ahlale kuso wayengasazi. Kusemantle Kanani, kusemazantsi kuphi, indlela nemozulu wayengayazi uba izothatha imbekephi. The daily sustenance and the provisions, wealthy as he was, uAbraham wayengaqinisekanga uba ngamaqhwamani, mvulazini, zingxakizini, kufa kuni, covethini endizohlangana napha endleleni. But he set for the destination. So sifumana isolotya elithi uAbraham wayehamba mntakaGalati ngokholo. Yindoda enento zayo mfondini le, kodwa uThixo xa ibiza yasabela yahamba ngokholo. Oh, I'm tempted to say kule ndawo sihlobo esithandekayo nathi siyayazi apho siyakhona, siyayazi into yoba siyahamba siye ekhaya ezulwini, kodwa kulo mgama nakule ndlela asazi iingxaki esizawudibana nazo, asazi ububi nobuhle esizawudibana nazo, but we are resting assured into yoba xa sisentendeni yesandla sakhe siphephile. Yahamba le ndoda iya kwelo lizo iphethe into ethi ndizokwenza uhlango olukhulu. I'll make you a great nation. I'll make you a great nation. Mhlawumbi mandiphinde ndibuyele kule ndawo oyivanga into yoba uAbraham ubizwa sele esazana noThixo. Uyabona, kukho imibuzo emine wena mntakaGalati. Kukho imibuzo emine yobomi esinayo sonke into yoba ndisuka phi, yintoni injongo yam, indlela yoba mandiphile yeyiphi, ndiyaphi apho ndiya khona. UAbraham umbuzo wokuqala ebesele wazi into yoba usuka phi. Okubizwa kwakhe kuphendula umbuzo wesibini esinayo ebomini, into yoba what is the meaning and purpose in life yam. It answers that. And uThixo, as he says, I am going to make you, ndizokwenza a great nation. Uphendula i-purpose and the meaning ka-Abraham ebomini bakhe. But then kukho ingxaki yoba uAbraham akanamntwana. And njengoba kuthiwa uzofumana uzoba luhlanga olukhulu, izisa umbuzo othi njani? Ngeli xesha lika-Abraham abantu babebanabantwana at the average age of 30, 35. UAbraham is about 75 eli xesha. Now xa uthi ndizokwenza isizukulwana esikhulu, uzoba nohlanga olukhulu, uthini? Ingaba ubukhulu impembelelo na? Ingaba olukhulu bubukhulu ngokwasemoyeni okanye bubukhulu ngokwamanani na? Ndingangayazi kahle ingcinga ka-Abraham into yoba obu bukhulu wayibuva njani na, kodwa into endiqinisekayo ngayo yile: iliso liliso elijonge ngqo kumadinga kuphela kaThixo, elikwazi into yoba ligqobhoze ngaphaya ngokholo, libone izinto ezingabonwa ngaso lanyama, lithi lakuzibona ezi zinto eli liso ibuyele emzimbeni, and then umzimba uthathe i-action. It is that mhlawumbi owabona ngayo ngeliso lomoya into yoba obukhulu buthetha ntoni. Yile nto yamthundezayo into yoba makahambe, le nto yamthundezayo into yoba makahambe. Ndizokusikelela, ndizokusikelela. Uyazibona uba ezi zinto zezi zinto zathathwa nguSathana esi. Sonke uThixo uzibuyisa apha kuAbraham. Ndizokusikelela, ndizokusikelela. Ezi ntsikelelo ingathi mhlawumbi zintsikelelo spiritual blessings okanye zintsikelelo ezimaterial. Siyayazi into yoba uThixo wamsikelela njani na uAbraham. Esikelela umntu phofu onothi xa ibizwa nguThixo neento zam. Ndiyafuna ukuthi sihlobo esithandekayo, xa ndijika ndisiya ekuvaleni, sonke sibiziwe, sonke sibiziwe, and olu bizo olu sibizwa ngobizo olufana nolu luka-Abraham. Ubizo luka-Abraham ayilobizo losindiso, lubizo lomsebenzi. This call eyenziwa ku-Abraham ayiyo leyo ba yamkela uYesu, seyenzekile leyo. Le call yi-call ethi do something ngale nto uyamkeleyo, njengoko namamkelayo uKristu uYesu iNkosi, hambani kuye. Le call ikwisolotya lesibini, into yoba hambani kuye ke ngoku. Ilapho le ndawo, siyibona le ndawo bathandekayo mfokaDlodlo, xa uIsaya ebizwa nguThixo. UThixo unezimbo xa ibiza umntu. Xa ebizwa nguThixo, ubizwa uIsaya. In fact kukho already a meeting ezulwini into yoba konakele nje kwaSirayeli, sizothuma bani na? uThixo wathi does unyusa uIsaya, amnyuse amse ezulwini with a vision, ambeke ezulwini. uIsaya abone ubuhle bezulu, abone nalo uhlele etroneni ekhaya ezulwini, abone izithunywa zezulu ziphaphazela, ajonge le scenery intle ngolu hlobo, azibone ubu-unclean nobunqambi bakhe, into yoba abe phakathi kwabantu kulungiswe obunqambi bakhe nguThixo. After kulungiswe ubunqambi bakhe, the meeting ebeyibizelwe to observe iyaqhubekeka. Kukho obuzayo in the presence kaIsaya, ngongathi uIsaya akekho ngoku. Kule ngxaki sinayo sizothuba banina? UIsaya felt compelled into yoba athi, "Nkosi, here I am, send me." Akuthiwa hamba Isaya, but because udibene already noThixo, kwalungiswa ingxaki yakhe noThixo, xa kuza a call yowuhamba kunye naye, uIsaya ufeelisha ingathi, "Hey, I need to respond. Here I am, send me." Osabela uIsaya. Andazi uba uthinina kwindawo kuyo, andazi into yoba xa kufika ikhwelo lomsebenzi kaThixo, mna nawe ndithini na? Ingaba iresponse yethu ithini na? Ndifuna uyiqonde le nto, ndifuna uyazi into yoba khwelo luni ekufanele silusabele. Kaloku olu khwelo lubuyekeza igunya likaThixo. Olu khwelo lunommango elikuwo into yoba umhlaba wonke makamazi lowo wadala amazulu nehlabathi. Olu khwelo lunentsikelelo elinayo phakathi, linokuqhama kokulunga. Ngamanye amaxesha siye sithathe olu khwelo silubeke, siluphelelise ezinkonzweni. Nantso, ngamanye amaxesha siye silithathe silubeke kwi-church board, sithi, "Well, if i-church board is complete, it means ndiyaphumla, akho nto ndizawuyenza." Uba inkonzo iyaqhuba phaa, mna njengoba ndihleli kwindawo kuyo, I'm okay. There's a statement apha esithi endirhale into yoba sidlule nje kuso: human wisdom tends to consolidation, to centralization, to the building of great churches and institutions. Bubulumko obo bobuntu, hayi obukaThixo. Buthi makubekho izakhiwo ezikhulu, kube kuhle, kube right, sibe ne-institution, it's okay, it's fine. But loo nto inengxaki phakathi. Xa sifika kule ndawo, multitudes, nantso ingxaki yakhona, multitudes leave to institution and organization the work of benevolence. They excuse themselves from the contact with the world and their hearts grow cold. Xa sizakhile ezi zakhiwo, sizenza zibe zihle, sithi thina bantu bakhonza uThixo ophilayo, sithethe nesakhiwo esingaphiliyo, sithi, "Sakhiwo, qhubekeka ke wenze lo msebenzi kumele uba wenziwa sithi." That's what we do when we leave umsebenzi to institutions only, sizi-excuse thina. Ithi kukho ingxaki eyoba umntu asizukwazi uba simazi uba ngumntu, iintliziyo zethu ziye zibanda ngobanda. Siyavala ngoku, ihambe le nto neyokuzibuza into yoba bendingubani na mna, bendingubani na mna into yoba ndithunywe. I mean, uAbraham, he was the youngest, wayemncinci kowabo. Although they were wealthy, but wayemncinci phaa kowabo, kodwa usabela ubizo wa Timothy, ungabudeli ubuncinane bakho. Hlobo esithandekayo, akulunganga into yoba sijonge ubuthathaka bethu thina ngokwethu, kuba xa sisenza oko, ithi uthi umoya wesiprofethi xa uthetha, sinika amandla ongendawo to fasten his pants kuthi. Endaweni yoko funeka ubuthathaka bethu sibujonge in the context yamandla kaKrestu ukusinceda eluhambeni. Akabizanga abagqwesileyo, ugqwesisa abo ababizileyo. UThixo wethu lo, sihlobo esithandekayo, nguThixo okhoyo into yoba asincede apha endleleni. Njengokuwa nabamkelayo uKrestu uYesu iNkosi, hambani kuye. Olu hambo. deals with insecurities zakho, deals with uncomfortable bakho, deals with indawo ubuqonda ucomfortable kuyo. Luthi olu hambo kuye, move. Ndawashiya amabhotwe ekhaya ezulwini, ndinguThixo, ndanxiba isuti engalinganiyo, ndayizama for years, ndangena kwilaboratory yasekhaya ezulwini ukuba ndifane nawe ukuze kusinde wena. Njengokuba ngoko namamkelayo uKristu iNkosi, yenzani njalo ukuhamba kuye. Into enosinceda, hlobo esithandekayo, kolu hambo as uThixo asibiza to his service, yinto yoba singathathi amaxhala angomso siwaboleke siwafake kunamhlanje. Yinto yoba masikuthembele kuye kulowo usibizileyo. In this journey, sazi into yoba sijonge kuye into yoba asincede. He did that to Abraham and with exceptionality. Singalibali kwananjalo into yoba uthando lwakhe lukwakunye nathi. Siselapha, sihlobo esithandekayo, xa sisiya ekuvaleni. Iingcinga zethu zothando lukaKristu zise kungqameko okwangoku. Uba ungathatha uthando lukaThixo as we're looking at the journey ahead yobomi bethu in service, xa sinothatha uthando lukaThixo siliboleke silujonge kakuhle, you will realize that olu thando silubonayo lukaThixo is but lungqameko. We are on the edges yothando lwakhe, asikangeni kubunzulu balo, because uthi omnye umbhalo xa ithetha is like a vast ocean, lulwandle oluphangaleleyo olunabileyo obunzulu balo olungenamphantsi. Xa usiya ukhangela unxweme lolu lwandle ikwanguKristu, there is no shallow end, because kuye bubunzulu bothando. So xa isithi mahamba kunye naye, uyayazi nobunzima ozohlangana nabo endleleni, angekhe akuyekele kuyo. Uyayazi into yoba into incamileyo angekhe akuyekele. When the question is asked ngomnye wabantwana bakhe into yoba sincame konke sozuza ntoni na, jonga kuye, ngulo ngumnikithando. If you are in him, all is complete. Yanga inkosi yoxolo ingasinceda, yanga inkosi yoxolo ingasipha amandla as we wrestle with decisions, as sijijisana nosabela kubizo lukaThixo, as sibeka amangomso kwi-appointment kaThixo nathi. And uThixo xa sisengxakini he responds first, kodwa xa ifuna esibiza kumsebenzi wakhe kufuneke amemva yena. May we know that into yoba sidilishana noThixo onjani. I-call while kuMoses, rather while kuAbraham ifike hayi kanye, ifike kabini, siyayibona into yoba i-call ayitshintshi, i-call iyaqhubekeka, this call. Kodwa at some point in time, this call, the very same call, ifikelela kumda oba ikuyeke. Sibona ibrother kaAbraham ingaphambi naye at this point in time, uqhubekeka kwaHaran, ishiyeka unabo. Uthi mandishiyeke ngoku, andizuhamba kunye nawe. Well, the journey continues, sikhona okanye singekho. Umnqweno kaThixo unga xa ebiza singasabela, unga xa esicenga singavuma sithi ndim Nkosi, thuma mna. Kule ndlela izonceda thina kwinto encimba zintathu apha endleleni: uzinikela kuThixo, Usifundisa le nto kuthiwa yi-patience, unyamezela apha endleleni. Usinika okanye usifundisa nokomeleza yesithathu, ukholo lwethu. All are to the benefit of us. Also besithande yanga singasabela. Uyabiza lo ubizayo uthi njengokuba ngoko namamkelayo uKristu uYesu Nkosi, hambani kuye. Nkosi yoxolo nisikelela. Amen. Bawethu oyingcwele onamandla onke, siyabulela mesolungileyo ngamazwi wakho. Kusele mesolungileyo ukwenza kuwo sonina nini. Sipha amandla okwenza sonina nini. Uthe masingajongi ubuthathaka bethu, masijonge amandla onawo mesolungileyo, ukuze apha endleleni simane sicaphula kuwe sonina nini. Sikhe sagqwidiza mesolungileyo, asasabela kakuhle mesolungileyo. Siyavuya ukwazi into yoba uphinde uthethe kwakhona sonina nini. Singaba Nkosi, thuma thina. Amen.